Khulumkha, ani bumung Birendra Tripura, hingke tini chwng secretary Somir Tripura, tai chini bwrwi buthuni president Rani Tripura, tai chini srwngnai buthuni onek ongo member rok phaijak. Chwng tini Bangladesh ni Assistant High Commissioner bai malai phikha, chini thamchi kamani kok bono sai khna rwkha. Chwng je Bangladesh o, Bangladesh ni borok army bai oroni je settler rok phai borok je ongo khlai phaikha, chini Tripura dophani borok tai minority Buddhist, Hindu rokno borok attack khaio, nok hok sokchao, ebong Rubel Tripura no kok buthakha, chwng bono ninda khlaio, ebong Bangladesh government je activities khai tongo, bo i unacceptable ebong injustice, being a human being, chwng bono tibro babe High Commissioner saka, ebong Bangladesh government rok jebabe bo WhatsApp, Facebook twi je India government no chwng saka, Bangladesh government India ni sara bo borok bo choliya, ebong India bo Bangladesh sara choliya. I obostai bong je koklam samani bo totally stop khaina wngthok, ebong oroni jara Hindu, Buddhist tongnai rokno, borokni je minority group tongnai rokno, bongni dhormo no bono palon khaina wngthok, boni je je onusthan tongmano bono Durga Puja o jate kuno rokom bada khlaiya tei chwng o kok saka. Hingke bo kaisa kok sa Myanmar o je wngmani jebabe wngna ang bono loge loge romkha je Myanmar is the run by the military rule. Ar Bangladesh government military tongtho, military Bangladesh government should be strength military force, but not we want the military rule. Amra Bangladesh o chwng military rule muchungya as a neighbor country. Chwng Bangladesh government gonotantrik babe phaithok, democracy way te phai Bangladesh government wngthok. Kintu military sason no chwng ninda khlaio, chwng bono maniya. Ebong chini Tripura jara kokjaknai, nok sokjaknai bono khotipuron nangthok, ebong immediately safety security nana wngthok. Bo chwngno kok rwkha je boni duijon advisor no netrite Bangladesh ni tam tam kha bono borok find out khainai, khai je je dus manjakmano romdi. Chwng o jaga saka Bangladesh ni military jodi kuno onnai khai tongkhai, he should be punished strongly. Ebong borok ja kisu attack khlaio je minority group ni upor, Buddhist ebong Sanatani Hindu ni upor, bo chwng bono ninda khaio, ebong bwtwi hai bar bar khai khai bo duita rashtra ni pokkhe, Bangladesh ebong India ni pokkhe susto babe ekta protibesi sulobh tongnani khetre bo bada wng bwchanai hinwi chwng sposto kok sai phaikha High Commission. Aswkno khulumkha.